Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski bann fitna ki pe et pratike okler, par exanp lakoripsion, le nepotism, rasism, et cetera, eski enn lemem mizilman kouma mwa, si mo anpes lemal, pou ena reprezay lor mwa e lor mo fami par Leta? Eski mo res trankil? Eski mo fotif devan Allah, dan Allah so tribinal, de lapar de nou frer Mohammad RG? Ordonn lebien, anpes lemal, e sirtou anpes lemal, se enn gran ibadat. E tou ibadat, zot regleman li parey. Vedir ke bann ibadat, ena bann prinsip, ena bann regleman, ena bann kondision. Nou pa pratik okenn ibadat par nou lespri, oubien par nou lemosion, oubien kouma nou, nou deside. Tou kiksoz, nou fer li a lalimier Koran e Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou pou get dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn kategoriz, e Koran e Sunna finn kategoriz anpes lemal, ordonn lebien, anpes lemal, an plizier kategori. Sak kategori ena bann dimoun ki konserne. Tou dimoun, zot konserne par ordonn lebien, anpes lemal, dapre zot, vedir zot lotorite. Enn paran, li ordonn lebien, anpes lemal dan so lakaz, lor so madam e so zanfan. Enn patron, so devwar li dan so travay. Enn imam, li dan masjid. Enn imam ki ofisie namaz, li dan masjid. Enn sef deta, enn gouverner, vedir dan so lavil. Enn kalif dan so lanpir. Alor, sak dimoun dan so degre, li responsab. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullukum mas'ulun", tou dimoun responsab, "wa kullukum mas'ulun an ra'iyati". E tou dimoun responsab de so troupo, de seli ki, vedir, li ena kontrol lor li, li ena lotorite lor li. Antan ke enn sinp sitwayin, mo pena lotorite lor tou dimoun dan Lil Moris. Mo ena lotorite lor mo prop lekor e lor mo fami. Enn patron, li ena lotorite selman dan so travay, pa dan travay so kamarad, e ainsi de suite. Alor donk, nou, lobligasion ki Allah finn met dan nou likou, se ke nou ordonn lebien dan nou limit ki Allah finn ordonn nou, e nou anpes lemal dan nou limit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou. Sa se premie kiksoz ki nou bizin konpran. Deziem kiksoz ki nou bizin konpran, parmi bann kondision ki anpes lemal, toudabor, si arive, mwa, mo enn dimoun ki, par exanp, mo enn dimoun ki, mo san daksion, mo kapav anpes lemal dan, par exanp, mo enn dimoun ki travay, oubien mo enn alim. Mo enn alim, mo dan mo lokalite, dimoun respe mwa. Alor, mo finn trouv enn lemal. Ki mo devwar, si mo ena, vedir lotorite, dimoun rekonet mwa antan ki enn lotorite dan sa landrwa la, alor donk, li, mo devwar pou anpes lemal. Me selman, la nou bizin gete. Dapre lalimier Koran ek Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann oulama finn dedwir. Si arive, enn dimoun, li trouv enn lemal, si li kone ki li pou anpes sa lemal la, si li pou anpes sa lemal la, e sa lemal la, li pou vinn pli grav, ala, li pa sipoze anpes sa lemal la, parski sa pou provok enn kiksoz ki pli grav. Si li kone ke kan li pou anpes sa lemal la, lemal la, li pou disparet oubien li pou diminie, la, li obligatwar ki li anpes sa lemal la. Oubien si li pou anpes sa lemal la, li pa pou sanz nanye. La, li dan so diskresion e meyer, vedir, nou fer li. Bazan lor kwa? Bazan lor lavi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Souvan defwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti anvi fer bann sanzman, me li kone sa sanzman la, li pou amenn plis de tor, li pou amenn plis de problem, plis d'inkonpreansion. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer li. Par exanp, li ti obligatwar pou rekonstrir Lakaaba dan form de, vedir, plan de Ibrahim alayhi salam. Me selman, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer li par, vedir, mezir konsekans de sa aksion la. Se ke sa aksion la, li kapav amenn konfizion. Alor, li finn prefer pa fer enn kiksoz ki normalman, ki ti bizin fer. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir avek Aisha radiyallahu anha, "لو لم يكن قومك حديث عهد بالإسلام، لهدمت الكعبة ولبنيتها على قاعدة إبراهيم عليه السلام." si to pep pa ti fek anbras Islam, zot pa ti nouvo dan Lislam, mo ti pou rekonstrir Lakaaba lor plan de Ibrahim alayhis salam. Me selman li pa'nn fer li, parski tansion sa amenn bann konfizion e linkonpreansion. Lamem soz pou sanksionn bann monafik. Se enn lobligasion pou sanksionn bann monafik. E Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou sanksionn zot. Me selman, a sertin moman, lalis de bann monafik, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti konn zot. Bann sahaba finn dir, "Ya Rasoulallah, kifer nou pa touy zot?" Alor donk, lalwa bizin sanksionn zot. Me selman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, mo pa pou fer li." Kifer? Parski le konsekans li pli danzere ki, vedir, pini sa bann monafik. Parski li per, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo per, an yuqal," ki dimoun pou dir, "Inna Muhammadan qatala ashabahu." Ke bann dimoun pou dir, pou servi sa kouma enn pretex ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn touy so bann konpagnon. Alor, a la limier de sela, nou trouve ke bann oulama finn dir, kan nou pe trouv enn lemal, nou bizin get konsekans al met lame dan sa lemal, al rod avans sa. Si sa pou al kre plis de konfizion, plis de problem, plis de konsekans nefas, nou pa fer li a la limier de sa ki nou finn tande. Alor, sa se premie. E dayer, pena pli gran lemal ke shirk. Pli gran lemal ke le nepotism, lakoripsion, ninport ki ou pou mansione kom lemal, pli gran lemal se shirk. Inna shirka la zulmun azim. Shirk se pli gran inzistis. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, a Makka, ti ena 360 idol a linteryer de Lakaaba. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pandan 13 an, pa finn tous sa bann idol, pa finn briz sa bann idol. Alor, pou montre ou ke, parski li finn mezir, vedir le konsekans de so aksion. Alor, li finn trouve ke si li al tous sa, sa pou kapav, vedir, aneantir tou Lislam ki ti ena dan Makka. Alor, li pa'nn fer li. Me kan, par laswit, li finn anlev tou, vedir, sa bann idol, li finn detrir li. Deziem kondision kan anpes lemal, se ke nou bizin gete, enn, nou get le konsekans. Deziem, nou bizin gete le mwayin. Eski nou ena le mwayin pou fer li? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah pa finn met enn fardo odesi ou mwayin. Si ou kapav fer li, ou fer li, si ou pa kapav, li pa obligatwar. Ekout hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki finn dir, "Man ra'a minkum munkaran," selwi ki finn trouv enn lemal, "falyughayyirhu biyadihi," ki li sanz li avek so lame. "Fa in lam yastati'," si li pa kapav, li pena posibilite, li pa'nn reisi par mank de mwayin, par exanp. Alor donk, li koze. Alor donk, si enn dimoun li pena le mwayin, li pena lakapasite pou fer li, li pa fer li. Li pa fer enn kiksoz ke odesi so mwayin. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki raporte par Muslim, li dir, "La yanbaghi lil mu'min an yadhilla nafsah." Enn krwayan, li pa gagn drwa imilie limem. Alor, se kwa imilie limem? Se li pran responsabilite ki li pena lakapasite pou fer li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti trouv bann krim pas devan li alepok, dan Makka. Lafami de Yasir, bann kafir Makka ti pe touy zot, asasinn zot an piblik. Touy mama la, touy papa la, e touy zanfan la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot ti ete, ti dan lafoul, ti pe gete. Li pa kapav fer nanye. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti ena kouraz? Eski li pa ti ena lafors? Li ti ena lafors. Me selman, li pa ti ena sifizaman kapasite pou kapav anpes sa. Alor donk, lobligasion, li tonbe, li exante de sa. Alor donk, tousala, nou konpran ke anpes lemal, li pa fer dapre, vedir, nou lidiosi, nou ti lespri. Nou bizin fer li dapre bann prinsip. Alor, nou bizin mezir le pour, le kont e le konsekans. E trwaziem kiksoz ki osi inportan, se ke nou bizin ena konesans pou anpes lemal. Ena souvan defwa, bann ignoran, sirtou bann dimoun ki pa aprann, kiksoz ki pa lemal, zot trouv lemal. Alor, pou nou anpes lemal, toudabor, nou bizin sir, ena lasertitid, se kwa lemal. Pa tou kiksoz ki lemenn trouv lemal, vedir lemal. Alor, nou bizin konpran. E si nou sir, fodre nou ena konesans. Si nou pena konesans, nou pa gagn drwa anpes lemal. Fodre nou sir. Nou pa kapav al sanz enn kiksoz e par laswit nou al rekonet ki nou fer enn erer. Oubien nou ti krwar ki lemal sa, pa lemal sa. Alor nou bizin get bien. Alor tousala pe montre nou ke anpes lemal avek lame, sa bizin, vedir gidans bann oulama. Bann lemenn pa gagn drwa azir par zot mem, se bann oulama ki kapav eklersir sa pwin la, kan bizin anpes lemal, dan ki fason bizin anpes lemal, si nou fer dapre nou lespri, oubien dapre nou lemosion, dapre nou pasion, lerla, ena plis de tor ke lebien, Allah pa pou ed nou. Kan nou fer enn kiksoz par lapasion, Allah pa ed nou. E zisteman, finn ariv enn evennman parey dan lepok de Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj bin Yusuf ti enn gran tiran, ti enn gran kriminel, li ti enn sef deta. Alor, sertin bann laymen, zot finn fed up, zot finn fatige avek labi, linzistis de sa gran tiran. Alor, zot finn rod rebel kont Hajjaj bin Yusuf. Alor, bann oulama, entre autres Hassan al-Basri, rahimahullah ta'ala, finn dir zot pa fer sa parski zot pena, parski sa, Hajjaj bin Yusuf, se anfet enn pinision divinn sa. Parski lepep, oummat ti merit enn pinision divinn parski zot ti kit Lislam, zot ti deles Lislam. Alor, donk, Hassan al-Basri ti dir zot, se ke Hajjaj bin Yusuf, se pinision divinn. Si Allah finn desann sa pinision la lor zot, zot pa pou kapav sanz li. Alor, pou sanz enn pinision divinn, fodre nou repanti avek Allah, nou retourn ver Allah. Zot pa finn ekoute. Zot finn swiv zot pasion, zot finn swiv zot lignorans, e Hajjaj bin Yusuf finn touy tou sa bann dimoun la. Alor donk, vwala, mo espere nou konpran, nou pa les nou anporte e nou pa les nou gagn anbete par sertin dimoun ki kapav insit nou pou fer laviolans. Kestion swivan. Dan Moris, kan enn madam mor, zot kouver li avek bann dra e kan pe met so lekor dan kabar. Eski li ankouraze fer sa parski zot dir ki si pa kouver pou trouv so form lekor e de sa madam? E zot dir pena nanye haram dedan, me eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti rekomande pou fer sa? Alor, tou bann oulama dakor ke ni pena nanye de haram ladan, e ena bann sahaba ti pe rekomann sa. E nou pena okenn prev exak dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn kouver madam? Pou set rezon, nou dir li pa obligatwar, me si enn dimoun pe kouver avek dra kan pe anter enn madam, pena nanye de mal, okontrer, mazorite bann oulama, si nou pa dir tou, zot finn dir ki enn kiksoz ki bon. Parski kifer? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Al-mar'atu awra." Enn madam bizin kouver. Alor donk, si par sela, alor nou ena boukou bann resi, vedir depi bann sahaba, ki zot finn ankouraz kouver, me selman pou bann madam. Alor, pena okenn mal, li pa obligatwar, me pena okenn mal, okontrer, li rekomande ki, kan enn pe anter enn madam, kouver li avek enn dra. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo pe bizin enn ed, mo mari inn intekal 2 an, mo'nn fer nika avek enn lot personn ziska mwa avril, inn gagn enn problem, li'nn al res kot so mama, li pa pe vinn res kot mwa. Me li'nn vini dan 15 zour enn fwa, e li ti pe donn mwa depans, inn gagn 2 mwa, li pa donn mwa nanye, mo ti anvi kone ki mo bizin fer, parski li difisil pou mwa, mo per, mo pe bizin travay, mo deza ena enn zanfan avek mo premie misie. Mo ti expect li retourne, me li dir li pa pou retourne e li pou res laba mem. Si pou koumsa, prefer mo separe. Sa se konsekans kan nou pa ekout konsey. Alor, konsey ki mo kapav donn bann madam, bann madam vev, bann madam ki pa ankor marye, bann madam divorse, napa rant dan sa trap deziem nika, bonavini. Deziem nika halal, ou gagn drwa marye, mem si misie la ena enn madam, so premie madam. Me selman fer li avek lintelizans, fer li dan latransparans, fer li avek, vedir, tou bann prekosion. Parski, souvan defwa, li finn depas lestaz souvan defwa, lamazorite defwa, bann zom ki marye de fwa, zot marye selman pou le plezir sexiel tanporer. Zis pou pas enn letan avek deziem madam la, apre zot pou kit li. Lor, vedir, si nou dir lor 10 dimoun ki pe marye deziem, ladan apepre set, wit, alafin, apre 1 an, apre 6 mwa, zot kit sa deziem madam. Alor donk, pa fer sa erer, pa presipite. Fer li kouma nou finn dir, dan lafason ki bizin, dan latransparans, premie madam la okouran, e li pa trouv okenn problem, ou fami okouran, lasosiete okouran, e ou al met ou kondision pou marye. Ou met bann kondision, bann temwin, lerla demin sa zom la, li pa kapav fer traizon ki zot pe fer anver bann madam ki feb. Alor, ki mo kapav dir ou, mo pa kapav fer nanye pou ou dan se sans. Si misie la pe kit ou, se le konsekans de enn maryaz ki pa finn fer dapre, vedir bann paramet e bann prekosion. Sa ki mo kapav dir ou, si kapav fer sa misie la rezone, tan mie. Si ou kapav konvink li pou vini, nou asize ou misie la, nou fer enn rapel, si sa marse, alhamdulillah, me sinon, mo pa kapav fer nanye pou ou. Me la, mo pe poz ou lakestion, be ou fami kote? Ou bann paran kote? Ou bann fami bizin lor ledo pou zot anpes bann misie, bann agreser, bann profiter abiz lor ou. Alor, be ou fami kote dan tou sela? Kouma ou trouv ou izole dan sa sitiasion la? Alor, tou sela depann kouma ou'nn al fer nika, eski ou fami, ou'nn gagn sipor ou fami, eski ou'nn fer nika an sekre, e tou sela, setadir parfwa, sa se bann konsekans, le fri de sa bann sitiasion la. Alor, mo kapav fer dwa pou ou, an atant ke ou avek sa misie la, li vini, mo kapav konsey zot, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Oustad. Mo pe demann pou enn kamarad, eski gagn drwa fer nika kan enn tifi li pregnant? Si larepons li non, ki bizin fer? Bizin atann apre lakousman oubien ena mwayin pandan so groses mem? Personelman, mo kone non e mem, e mo'nn mem tann dir, mo kone non. E mo'nn mem tann dir si sa garson e tifi fer nika, zot inn fer nika e zot finn fer nika avek zot prop zanfan, si mo'nn fer erer, koriz mwa. Ki konsekans kan zot inn fer nika pandan pregnancy, de lapar de nou ser Wazifa Johou? Alor, sa kestion la, bizin konpran, dan Fatwa Series, ena sertenn kiksoz li telman sansib, li telman teknik, nou pa sipoze koz sa parski li case to case. Ena bann kiksoz, li pa ena enn standard dan repons. Alor, sa bann zar de kestion, nou ena talak, nou pa kapav donn enn repons spesifik pou X personn lor Fatwa Series. Nou bizin asize, ekout so version, ekout rezon ki'nn gagn talak, kouma inn ariv sa, et cetera, pou nou kapav donn li spesifikman enn rezon. Nou kapav koz dan le sans zeneral. Alor, dan le sans zeneral, ena, vedir, ena diverzans lor sa sitiasion ki ou finn mansione la. Mo pou demann ou, setadir, li pa konsern ou sa, li konsern sa dimoun la. Fer sa dimoun la rant an kontak avek mwa, lerla mo pou dir li ki bizin, vedir, ki bann step ki bizin swiv pou li kapav, vedir, trouv enn solision. Savedir, di moman ki li pa konsern ou, ou konn sa dimoun la, kontakte li, dir li kontakte mwa, lerla mo pou dir li ki bizin fer. Swa li pou bizin vinn kot mwa, li avek so misie, pou mo koz avek zot, e pou mo dir zot ki zot bizin fer, swa mo pou refer zot avek sertenn bann instans. Li depann sa dimoun la, li, kot sa, vedir, mo pou anvway li. Swa mo pou deal avek li momem, swa mo pou anvway li ver enn moufti Juma Mosque, oubien mo pou anvway li ver moufti, vedir bann Jamaat Ulama de Maurice. Alor, donk, vinn kot mwa, lerla mo pou gete, ou fer zot kone, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa fer lexersis Zumba avek lamizik, mem si pa pe al dapre step lamizik la? Si pe fer li akoz lasante selman. Eski si ou pa fer lexersis, me ou prezan dan klas, eski li permisib? Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, li pa finn met, Allah pa finn met shifa fima harram Allah. La, lam yaj'alillahu shifa'an fima harram Allah, ou kama qala alayhi salatu wassalam, Allah pa finn met gerizon dan kiksoz ki li finn fer haram. Alor, si ou pe al dan enn plas, enn gym par exanp, ou pe met lamizik pou fer Zumba avek lintansion pou gagn lasante, ou pa pou gagn lasante. Lasante pa gagne par mwayin haram. Petet lasante tanporerman ou pou trouv ena labonn sante, me selman pena lasante ladan parski so konsekans li pli grav. Allah so koler pou lor ou, parski lamizik li defann an Islam, e sa bann kiksoz la li konform a kiltir bann non-mizilman. Nou mizilman, nou pa bizin Zumba pou nou kapav gard laform. Ena plizier lezot mwayin, ena plizier lezot metod, ena plizier lezot lexersis ki nou bizin fer, nou pa bizin fer Zumba. Si enn dimoun pa fer Zumba, li pa pou mor. Si enn dimoun pa fer Zumba, li pa pou grosi, parski ena lezot alternatif. Alor donk, pa les Shaitan anbet nou, parski Shaitan, li rod anbelir nou bann aksion. Alor, wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shaitan anbelir bann aksion ki dimoun fer. Zumba, haram, lamizik, li haram, ou bizin rod enn lot mwayin, pena okenn, mem ki pou lasante, ena lezot mwayin, alhamdulillah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo garson fer swalat dan lakaz e parfwa li ranplas tou dan enn sel ler. Zis Jumma li fer dan masjid, eski li permisib li fer namaz dan lakaz? Li pa permisib pou enn zom li sanz so natir. Meyer swalat pou bann madam se dan so lakaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa buyutuhunna khayrun lahun." Madam zot lakaz meyer pou zot. Par kont, masjid, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "Warka'u ma'ar raki'in." Al fer prosterne, al inkline ansam avek bann ki inkline. Alor donk, an kongregasion. Enn zom, li fer namaz dan masjid. E li grav ki enn zom, li pa vinn masjid, li fer namaz lakaz. Mem dan so ler. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo ti kapav rod enn ranplasan, e mo fer li fer imam, mwa mo sorti, mo al bril lamezon de selwi ki fer namaz alamezon. Isi vedir ki zot pa vinn masjid, zot finn fer zot lakaz vinn enn plas ki zot fer namaz lakaz, zot pa vinn masjid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn menas si li ti kapav fer bril zot lakaz. Savedir pou montre gravite de sa aksion la. E sa, si enn dimoun pe fer li dan so ler, aster si enn dimoun pa fer dan so ler, li fer selman dan enn sel ler, li ranplas tou so swalat. E sa, so swalat, normalman pa pou konte. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn dekret swalat dan so ler. Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Swalat finn preskrir dan bann ler spesifik. Nou pa kapav sanz Allah so ler. Nou desid kouma nou anvi par nou pasion. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn montre, vedir as-salatu ala waqtiha. Nou bizin fer swalat dan so ler. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man sami'a an-nida falam yujib, fala salata lahu." Selwi ki finn tann azan, li pa reponn, pena swalat pou li. Ena boukou bann oulama dir so swalat pa konte, mem si li fer li dan so ler lakaz. Illa min udhr, exsepte si li ena enn rezon valab, oubien li malad, oubien li ena lafreyer. Alor donk, ou garson pe fer enn gran erer, li bizin fer namaz dan so ler e dan masjid. Si arive, ena ler li fatige, ena ler li malad, sa pa enn problem. Me li pa gagn drwa res lakaz e pa vinn masjid. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Mo kestion se ki depi ki laz gagn drwa fer akika? Mo pa ankor fer, mo ena 29 an. Si pa'nn fer, eski li grav? De la par de nou frer Shabir. Alor, akika, li pa obligatwar, me li fortman rekomande. Savedir enn dimoun, li bizin fer so akika. Sunna, se ke lor 7 zour fer akika. Kan zanfan ne, apre, lor setiem zour fer so akika. Me selman, si enn dimoun pa'nn resi fer so akika lor setiem zour, vedir o pli vit posib. Neviem zour, non per li meyer. 11em, 14, se 17, li fer li. Si li pa'nn resi fer dan lanfans, alor kan li vinn gran, li fer li. So paran fer li pou li kan li finn gran, e si so paran pa'nn resi fer li, lerla ek so prop larzan li fer li. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Samura ibn Jundub ki trouv dan Abu Daoud, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi." Kullu ghulamin, tou zanfan, rahinatun, li atase, li lie avek so akika. Se kwa ki vedir lie avek so akika? Ki vedir sa zanfan la, si arive zour qiyama, li finn gagn, vedir li finn gagn paradi, e so paran, so mama, papa, inn arive, zot sipoze al dan lanfer, li pa pou gagn, li pa pou kapav fer shafaat pou so mama, papa. Parski pa finn fer akika, so paran pa finn fer akika pou li. Savedir, demin nou pa kone ki nou sitiasion, ki sitiasion nou zanfan, alor li tre, tre inportan ki bann paran fer akika de zot zanfan. Parski zot mem zot pou profite demin, vedir, avek sa akika la. Alor donk, akika, li inportan pou lavi enn zanfan limem, li ed li dan so lavi mem, li anlev bann obstak, inshallah, e osi, li kapav profit sa paran la apre so lamor. Kestion swivan. Ki explikasion si dan lakaz kot ena bann picture, bann foto de bann zanfan, e enn personn pe lir Koran, eski kapav advise, e pa kapav advise bann owner la pou tir sa bann picture la? Si ou dan lakaz enn etranze, ou dan lakaz enn dimoun ki pa ou lakaz, e ena bann foto. Alor donk, si ou kapav lir Koran enn lot plas, tan mie. Me si ou pena swa, par exanp, ou finn vini, ou pe reste kot enn fami. Alor donk, ou pe reste pou enn semenn, e toulezour ou abitie lir Koran, pena okenn mal si ou lir Koran dan sa lakaz la, parski ou pa blame ou, pa ou lakaz sa. Me selman li bon ki ou fer rapel sa dimoun la, si ou kapav, dan enn bon fason, avek lasazes, si ou kapav, ena le potansiel, sinon ou res trankil. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tadkhulu al-malaikata fiha kalbun, aw fihi kalbun aw sura." Bann anz pa rant dan lakaz dan lakel ena lisien oubien ena foto, limaz de bann kreatir vivan. Alor donk, sa lakaz la, malaika pa rantre ladan. Me selman ou, ou inosan, Allah subhanahu wa ta'ala protez ou, me selman si ou kapav konsey zot, li tan mie, li meyer pou ou mem. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.